Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk songni bagwi haino hai tini Kharchi ter, tini Kharchi terni din, o Kharchi tero tini oro Uttor Maharanipur je hati o, oro kaisa hati committee rok tini Kharchi puja ter eba Kharchi ter khlaijak tongo. Phiya ba taklai bisini simi da bongni puila chengmani na agi bo da chengjak tongo o Kharchi ter. Obono rwksawino chwng tini Kharchi terni rwksawino chwng tini Uttor Maharanipur committee ni amchaini lukurok bai je oro ta Kharchi ter khai tongmani chwng borok bai kok kwrwngnaini bagwi chwng tini chini kok twi phai sokphaikha. Phaidi borok Kharchi ter khlaimani, bwswk jora twi Kharchini je upolokhe je Kharchini je bongni kahini, o Kharchini kahini no saiman eba Kharchi bo bisini simi khlaijak kha, tai Kharchi mwtai bobono hin, tai chwng obono silainani, tai oroni Uttor Maharanipurni je tabuk puja committee ni oroni adong songrok bai chwng kwrwngwi nainai, naitongdi chini mangpilini bisingtwi. Hwnkhe puilano sabno Kok TV o, sagari kaka nini mung tamo wngkha? Khulumkha nongni Kok TV channel no bo. Ani mung khai Robicharan Debbarma. Ang emne khai Tripur Khotriyo Somajni Purno Chandra Group ni Hangkor Sordar. Hai taklai o jaga puila khaiyo hwnwi ang oro thangliya, taklai oro manjak kha. Taklai oro Khotriyo Somajni khaiya, oro Tiprasa Hoda Dopha tai Uttor Mohanpur amchaini lukurokni luajima bai hwnwi chwng taklai puila oro Kharchi ter khailai laikha salsani bagwi. Hingkhe oboni swkango, oboni tei tolao kaisa Droponarayan Para hin tongo, aro khe last o khailai mani ta. Hingkhe taklai last o khailai, first o khailaikha. Abo Tiprasa Hoda Dophani duijon rukmo convener chwng khlaikha. Kaisa khe Mongol Mohon Jamatia, bini nok twi Thampui. Tei khe tongo chini bihangka. Borok phano tongo bihangka sa. Ei ko chini ang convener, rukmo convener Molendra Debbarma. Borokno twiphang khaiwi chwng oro taklai khailaikha tako. Hingkhe aboni luajima sompurno borokni upro nirbhor, chwng jara tongnai chubakha. Hingkhe bo oro pujo hori hisabe chwng jehetu chini oro 14 tei kaisa chini burasa, burasa bo chini bongsini mwtaini hisabe abo alada aro party o bo tongo. Hingkhe bo abo bai 15 ta. Hingkhe chwng duijon no pujari khaikha, kaisa jugali, kaisa khe Choto Debbarma kharikha, tei kaisa no khe burasa no kharikha ta. Tei abo chini taklai o jaga puila chwng khailaimani salsa no wngnai. Tini kisa horo sandani jora chati kwthar mwchwngwi rwchap musuk panda rok wngnai, khwna phungai khe hwnkhe bwsai khichor sinai ta. Karon chwng sapta kaisa khai mankha mo, chini bibhinno rokom tabuk to huk haboni jora, rang puisa ni bo kisa wngkha tongo. Jar karone no sapta kaisa chwng khailai manlaiya. Ang mane decision naharlaiwi, je committee decision naharlaiwi no abtwi hai khe khailaikha hinwi ano sao ta. Abtwi hai. Kharchi ter je songchajakmani, bo bisini simi rok songchajak na nwng bwswk jotwi si Kharchi ter ni je upolokhe je bini puila chengjakmani, bo bisini simi chengjak khna ba o Kharchi ter eba Choto Debta obo saboni mwtai wngna, obo bwswk jotwi saiman? Puilano Kharchi to chini Tiprasa porompora khe ni Tiprasa bongsorokni mwtai. Kaisa abo onek lomba kahini tongo. Chini Subrai Raja chwng je mane Trilochon. Sei Trilochon Raja bupha to Tripur. Tripur to chwng Ottachari Raja hinwi chwng sai mano. Hingkhe Tripur jokhon kaijak kha chini Rani Hiraboti bai. Hingkhe Hiraboti to Seven Sister ni jotono kusu bo wngkha phun. Kaijakmani pore hingkhe Tripura ni, aphuru Tripura je hathaini ba desh ni, ta aphuru to desh wngna. Aro ni lukurok Tripur ni mwtai ni bade baki kunu mwtai khai maliya phun. Hingkhe atwi hingkhe aroni jara tongnai borok rok, borok Subrai ba chini Shiv no borok dhyan khaikha phun, suri laikha, boji laikha. Hingkhe Shiv thik bo kaijakmani hosini salsini ni pore o phaiwi, orono lukurokni aradhona bai phaiwi, Rani Iraboti bo bini dasi tama rok bai tamo hinani bono, totra wngkha to, tiki sisa kha hingkha de. Sabo, hingkha ang Shiv, ang Mahadev, tahane phaikha nono buthana phaio. Hingkha juddo nanglaikha wngkha bai, Tripur bai, Tripur bai juddo nanglaikha phun, juddo nanglaimani pore hingkha bini Trisol tisawi wngkha Tripur no bod khaikha. Bod khaikha hingkha at kaisa chiri kha phun Tripur thwina hinwi swkang. Hingkha Hiraboti phaikha je wngkha Soyang Mahadev wngkha no Tripur no bod khai tongmani nuk phaikha Hiraboti Rani ta. Hingkhe Hiraboti Rani sakha phun Tripur wngkha no Soyang Debardev Mahadev no. Bole, Debardev Mahadev, he Tripurari, he Trilochon, nwng to sai mano ani je bwsai Ottachari no. Kintu ani nogo ogo khoroksa bwsa wngya sani, bahai khe nwng ani tini kono wngkha bod khaikha ang bahai chini ani desh no bahai khe ang rokha khainai. Hingkha tam hingkha hin, ola hingkha nwng ano kaisa, jesa khai phano, amtwi aboni kaisa sura hamari nai, ta aboni kaisa poritran mari nai. Hingkha tothastu. Tothastu hingkha ani bwsa, wngkha bwsai se kwrwi nwng ano bwsai nani bordan rio. Hingkha nwng to mohapapi. Nini jokhon Rani Iraboti sapmani phuru bo kwmai thangkha phun. Kwmai thangkha hwnkha hwnkhe aphuru hwnkha, aphuruni pore hwnkhe hoito abo itihasni kok tako. Hwnkhe aphuruni pore hwnkha hwnkhe no yango bobo aphuru simi sak babar wngna chengkha phun rani bo. Hwnkhe tamo hwnmani hwnkha hwnkhe tei kaisa bo ayango jokhon raja thwimani, Tripur raja thwimani khorang khna hwnkhe ayang phatarni je japhur to juddo bigroho nango, borok bo desh sekna phaikha phun, hwnkhe rani kharwi, kharwi a koinai kaisa ashram bo thangwi tongkha phun. Sei mungni bumung tam chwng kamo jani, tam tongkha hwnkhe a jaga o bo wngkha. Hwnkhe amtwi tongte, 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 tongte hwnkhe mature wngkhai to delivery wngna nangnai swabhabik. Hwnkhe no bo jokhon wngkha khaikha hwnkhe twima o kaisa o thangwi delivery wngwi kochok harna nai tongkha. Nai tongphuru wngkha jokhon mature wngkha hwnkhe no swngkha phun wngkha saka phun wngkha no ta komjumno no hwnkhe kaisa nwng twi khe twi khaidi ang thik ang abono tola o kaisa thangwi tugui tongsoknai nwng kochorwi rohordi ang manwi phaikha hinwi sanai ang sanai wng bwsa pusinani daitto nono no yaphar rinai. Hwnkhe Rani Iraboti delivery wngmani pore khe twiya kochok rohorkha. Sei Kopil Muni tugui tongmani jora tugui phaikha, tugui phaikha hwnkhe bono bo palni bwskango no ang kaisa chwla wngkha sodojat sisu man phaikha, cherai manwi phaikha, nwng pusinani daitto nwng. Jehetu bo buma bini dud tongo, hwnkhe pusi charikha torkha, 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 torkha hwnkha hwnkhe aphuru to ashram bhitik sikha phun. Hwnkhe jotono no buma bupha twlang phaina phaio bwsarokno, bini khe bupha kwrwi. Hwnkhe tokhon hwnkha hwnkhe wngkha aroni borok cherai bwsa bengo khai hwnkha. Nwng pungta pula se wngna, nini bupha se kwrwi na, hai wngna amor kisu. Hwnkhe aphuru wngkha salsa hwnkha hwnkhe a Tripura wngkha Trilochon raja, taphuru ta bini bumung Debroto si phun. Hwnkhe bo swngkha phun ma, ani wngkha buini jotono bupha phaio hwnkha, ani bupha khe borok tong. Hwnkhe buma bo tong kisa nangkhe confuse nangkha bo. Wngkha bo confuse ya, mane buma bo sanani baidho wngkha. Ka nini tongo, nini rajyo tongo, desh tongo, nini bebak no tongo. Hwnkha abo boro o. Hwnkha hwnkhe aphuru hwnkha hwnkhe bo kholokma saka po nwng o dari ake tamo twi motwi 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 hwnkhe. Hwnkhe no tamo wngkha khaina nangnai aphuru hwnkha hwnkhe bo wngkha no a Shibno no dhyan khaikha, Shibno dhyan khaimani pore hwnkha hwnkhe bini je Kopili Munini kongko bai Himalaya porbot thangwi dhyan khaikha phun. Dhyan khaikha hwnkha hwnkhe khaimani pore hwnkhe Ma Chondi, soyong Ma Chondi nukjak phaikha phun, nukjak bai sakha phun Moseng, Moseng je nwng samani abo nwngnai. Tamo suri rikhai mane tanna je nwng samani ta, juddo khaina kha juddo wngnai, suri rikhai je nwng samani abo nwngnai. Hwnkhe nini kaisa bongsoni mwtai tongo, mwtai si bwrwi, mwtwi, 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 a mwtairokno nwng sontusto ma khainai. Abo bai khe nwng juddo khaidi, nini desh kiphilwi mannai. Hwnkhe no bo abo jokhon phaikha hwnkhe, aphuru simi khe bini ei je Debroto bo hwnkhe Trilochon ba Subrai wngnani chengkha hanta. Phaikha hwnkhe bo dhyan khaikha, dhyan khaikha mwtai si bwrwirok ma nukjak phaikha. Nukjak phaini pore hwnkha hwnkhe bo hwnkha phun, norok ani logi, wngkha ani desh no udra khaina bagwi choba ma khainai. Khe mwtai si bwrwirok sakha phun, nwng le tabuk wngkha mwtai nong si phano, nwng khai tabuk wngkha muni sukulo tongo, chwng to mwtai, chwng to nini logi mwtai khai wngkha juddo khai maya. Hwnkhe jole jaga a sengno suri rikha hwnkha hwnkhe jotono totra twrwkjak choi thangkha phun. Hwnkhe a totra, o je totra, o je totra ni tabuk je chwng nukmani o Kharchi puja o. Abo asole bokorong hai tirda, bokorong ya abo tal markha si. Karon chwng to Chondriya bongso bwla, abo tal markha si phun. Hwnkhe a je mwtai hwnkhe tabuk bo bwsak hwnkha hwnkhe Assam ni Kokrajhar jela o tong phun. Ang nukya kubui sama khna o da, bokhorok hwnkhe Tripura o. Hwnkhe aphuru teha sajak tong phun phiya taisa. Jephuru nini bongsorok rajani seka hwnkha hwnkhe, ano a rajani isan kona o protistha ma khainai. Aphuru o mwtai si bwrwi bai raja Trilochonni kaisa swmai tanglaima tong hwn tako. Hwnkhe tamo wngkha aphuru hwnkha hwnkhe aphuru tasingni kok bosro saka phun bo aphuru borok, nwng jesa phano chwngno torture khaidi, chwng nini satnai chwng mukto, nono chwng obisap riya. Nwng je bokhorok klai tongmani mwtairokni bokhorok to sophan taisa bachai phaio. Hwnkhe mo bokhorokno ri katok khaui, chwng to ri katok hwno. Ri katok khaui juddo khaidi, norok nwng joi wngnai. Hwnkhe phaiwi bo juddo khaiya hwnkhe joi wng phaikha ta. Hwnkhe aphuru no hoite no raja Trilochon ba Subrai raja ni hoite opho tabuk chini sak jortwi, tabuk sa jortwi chini bongsoni mwtai ba wngkha borok bai no a jaga wngkha mwtai khaijagwi tongkho, ebong chini raja ni bumungwi no tabukbo mwtai khaijagwi tongo. Tabuk. Acha, kaka tei kaisa kok je chibrwi mwtai hinwi je chini kok bai sajago, eba chwng tabuk je teisa Chibrwi mwtaini pore o 14 debta hinwi chwng hino bono. Hwnkhe tabuk Kharchi puja hinwi je hinjakmani, obo saboni basa bai hinjakmani kok kwlaina? Kharchi, kharchi mane chi, chi mane to 10ta. Hoito abo o koni kwchangni thingo na kisisa aswk gothokya. Aswk kha, kha hwnkhe romno chwng kha o jaga o, chwng kha yango ani bihikni bwkra, buphano khe bwkra hino. Ayang Komolpur ba Kailasahar side ni khe bakra hino. Hiya da, chwng khe khorok hino, bo khe kharak hino. Sombhoboto ani se wngkha dharona, o khorokni hoite kharak wngkha na hwnta. Hwnkhe kha, kharchi, ahai wngkha na hwnwi ani onuman to abo. Amtwi wngkha na hwnwi ani onuman to abo. Abo boirong korok to abo nukya to ani onuman amtwi wngkha na. Hwnkhe aboni bagwi Kharchi puja. Kharchi puja. Abo Asar masni Shukla Ostomi hinta. Sal nuk swkangni Ostomi tithini hoite Chaturdoshi jora abo chengjago ta. Hwnkhe obo tabuk wngkoni chini borok bisingo obo bo kaisa samo chini last je sadin raja Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur aro kha wngkoni hoite puratan habeli no hoite aro seit langya na. Ei karone ta chini bahai wngkha onek kisu lukurokni bab twi hai wansukma tongo. Jehetu Trilochon raja bai jodi kuku kubui no amtwi hai sorto khaijak tongo hwnkhe tako. Oroni jara tabuk aro jara Galem, Chontai tongnai rok. Obo asole o jaga ni yaphun bok Sagor dip ni se bokno nahar phai phun. Bo oro tongte tongte borok chini mung kongwi thangkha ta. O jaga o je Kharchi puja, je tabukni je 14 debta ta, obo ki chini Tiprasani mwtai da na buini bongsoni mwtai? Ekbare 100 bhag chini Tiprasani mwtai. Kere Debbarma bongsoni. Chwng to 19ta tribe tongo. 19ta tribe ni bisingo bo se Debbarmani oro je Chontai Galem tongnai joto Debbarma swinai no nugo ta tabuk jorte. Hwnkhe hai phano 19ta jati gosti jotono chwng ek dino palai laio ta chini wngkhorni. O 14 debta de 14ta bokhorok je chowi thangmani, chwng to abono ta bokhorokno pujio, bahan hwnkhe to kubuni hasteo. Hwnkhe o je debta je bokhorok koso, obo ki chini borokni bising da na kiba buini posing? Abo khe to mwtai, mwtai rokni bokhorok. Mwtai abo jara Chontai tongnai, bara otai tongnai. Borok singmano chwng to abono bumung rok maya. Satai ta. Ani bumung Rabicharan Debbarma. Taklai bisi ni simi no. O Moharanipur bazaro khe taklai punan simi, hwnkhe oro tei kaisa thangwi ayango kaisa Droponarayan para hin tongo. Aro o khai last din rogo agi rok bo khaio tako. Hwnkhe nokni tabuk je Uttor Moharanipur puila 14 debta ter chengjagwi tongmani, obo bisi brum brum no tabuk khaijak? Committee jodi khaika, khaika hwnkhe to khaijagwi thanai. Hai ta lukurok chuba khe to khaijagwi thanai. Tor phan mano, mane lukuni chubamung mana nango. Tini 14 debta je ter khlai tongmani bisingtwi ADC haphangni bwkhak tei eba rajya sorkarni bwkhak tei kunu chubachu rwui? Chwng kunu chubachu maya, aboni chwngbo sanjakya tako. Sudu nokni mane chini sakni rang elaka ba chini rang khagwi no khaio. Bwswk committee tongna kaka norok? Chwng komi mul committee to 12-15 jona khaijak. Aro bising chwng DC bai kisa khalai. Para rogo. Para rogo khaka, bazar rogo khaika. Emon ko tulasi rok no thang khailai kha. Abo to khaina nangmani sa. Kaisa ter khaina thang khai to amo nango hai diba. Lukurok tabuk tamo kwchanai nini bukhuk bai je sarikni jorao nono o ter chati kwthar mwswng tani o hasteni borok rok je o je Khowai amchaini borok rokno ba hakchalni amchaini borok rokno phainani bagwi tamo kok? Ani kobokna tongma khe puila hwnkha hwnkhe to chini oro jaga sarigo je sarigo samano tani ontoto bang baireni borok phatarni borok phaiya phano chini elakani jara dhormo puran borok rok, sadhu sonton sonat tongnai rok manjak phaikhe khub kaham wngo. Chwng ebong nimontron bo rikha borokno phaidi hinwi kisu sadhu sonat rok phai borok jotono thangkha saimanya borok ebong sarigo phaidi hinwi tei waisa chwng bono saka. Hwnkha boni loge loge chini Tripura hasteni je Tiprasa rok omtwi hai khe khaikha hwnkhe ba chini, karon chwng jesa phano hindi Ishwarni ashirbad sara tongya, jemon jara chini Hindu Sanatan tongkha borok bibhinno dhormo pailaio, Tiprasa rok omo kharchi khailaio. Er pore o chini jara Jisu Khristo Prabhu wngkha Ishwar sajla hinwi hinai Jisu Khristo phano borok Jisu Khristo yailaio, surilaio. Jara Muslim dhormo borokni samungno sil dorilaio, jani jani dhormo. Borok bo ekino tamo biswa shanti, manob shanti. Haiya diba? Kintu a manob shanti ni hinmani loge loge alada hwnkhe chaya khlai ta. Haiya diba? Hwnkhe chwng hwnkha hwnkhe elaka shanti ba jara luku hamari ba chini haste hamari aborokno chwng oro jai lai jago ta. Kaka nono o je tini sarigo terni bisingtwi oro o tamo tamo nongni oro chamung mwsamung obo hai phalmung rok? Abo khai committee ni borok rok wngnai, borok kamai rok khai. Motamoti mwtai rok khai phai. Chati soknai. je oroni tini ter songchajagwi tongmani 14 Debta ter, hwnkhe yango phaidi chwng oroni kaisa pusdar da hinai na uja da hinai na ochai. Puja hori ochai. Hwnkhe phaidi chwng chini oroni wngkha bai chwng kisa kok saina langano. Bole bwswk jotwi borok to teibo gorok ba saimanani kok tongo. Hwnkhe puilano no teisa haino hai chini Kok TV o lamsok phiro Gurudev kiya sagra di. Angbo nongno kaham bai no ani kha bai lamsogo. Bo sagra di puila, nwng oro je mwtai khailaimani, bo jaga o nwng thangwi mo hai khe ochai rok wngkha ba uja wngkha, ma mwtai khaikha? Bo hai ochai to chwng chini Gurudev ni asirwad tei Santikali Gurudev ni asirwad tei chwng ADC rogo bo Durga Puja rok kaiwi kha. Hwnkhe chini 14 debota ba chini Kharchi Puja. Obo tini no first Uttor Maharanipur ni committee songchamni bai Tripura dophani o mwtai no oro taklai puila ma khaipai. Kintu khainani bidhi bidanto khai chini Gurudev bo bai o Khoyarpuro thangwi logi rogo kisa nukha, gorok ma khaikha, jugali rok ma khaikha, ma thangkha. Abo hai kheno tini chini bongsoni mwtai no Gurudev khaima nugwi chwngbo bini wngkha bai no obono khainai hinwi kok ma rikha ta o Uttor Maharanipur ni committee rokno. Acha, Gurudev no tei kaisa kok swngnai je Kharchi Puja, je Kharchi Puja Asar mas to singna khlaijak na haino phuru khlai da man? Ahai pu nitto puja tinta got. O main got tinta khai sob somoi abo, sob somoi khaijago. Khaimano. Khaimano. Hingke Asar maso hingkai borok poripunno bongni tithi onujayoi, bongni somoi onujayoi borok Asar maso khai purapuri 14 jon mwtaino ninoi ma khaio, ma tukurio, ma chario, ma manio. Obo hwnkha chini porbo purush ekdom mani thamani chini je Tiprasa bosongni mwtai hinwi chwng bono mani phaimani. Aboni bagwi mani bo chwng. Hwnkhe 14 debota no chwng jodi khai thangkha hwnkhe, mane porom porom no chwng bono joto Tiprasa 19 dopha 19 jati rok chwng jodi no 14 debota mwtai bai chwng jodi no tongwi chawi bono khai somoi mote chwng maniwi thangkha hwnkhe chini bongsoni bagwi bwswk jotwi hamkrai rok no hai kha khlai. Chini bongsoni bagwi pura puri no Bhagwan chwngno asirwad khainai, pura puri no hamkrai wngnai. Agi purbo purush o se je jaga mwtai rok seng haloi rikhai se bokhorok choi thangmano hinkhai, tabuk seng haloi ribo bokhorok choya himo je chwng o mwtaini asirwad manoi chwng tei kisa hamnani, tei kisa chanani, tei kisa kaham tongnani chwng jotono abo jotoi le mwtai chwngno asirwad rinai. Abono chwng jotono chini Tiprasa dopharok kha bai khu bai bono jotono surina nango, manina nango, nihinna nango. Nihinya maniya khaile borok mwtai hinwi bo ang mwtai, ang mwtai hinwi phaiwi nono asirwad rina ba. Tei kaisa chwng khwnamani je mwtaini bisingtwi no ta, je 14 debota mwtai kaisa kwthar, bo kaisa kwthang tongkho, hwnkhe tei kaisa je Santoshi Ma hinwi hwnjaknai, eba o je Komlapati Devi, je bo hinjak borok kwnwi je mwtai kwthang hinwi hwnjakmani, abo bwswk jotwi kubui je lukurokni khuk khuko chwng khwnao, borok le jat soyong mwtai kwthangno, je bono wngkha tamni mansa khlai khe bini mansa pholio, nukhungo chasao, obo hai rok wngkha na bwswk jotwi kubui. Abo tabuk bo Sotto, Dapor, Teta, Koili char jug tongkha. Tarpore bo je borok je sottikare je proman di tongmani, abono sotti hinwi no chwng ma mani tongkho. Tabo bongno tabuk bo mansa khai khai bipoto kwlai khai Komlapoti ni wngono tabuk bo bipot uddar khaio. Abono no chwng mwtai kwthang hinwi tabuk bo chini bwkha bai chwng chongo. Abono jotto boktorok bisas khaino bongno tabuk mwtai kwthang hi hinjago. Abo kok. Tabuk lukurok nwng tamo kwchanai je 14 debota mwtai khainani bagwi, kwrwng kwrwng thaio omo hai kheno khaijagwi thangnani bagwi nwng tamo kok kwcharwi paithago sana muchung? Ani kok khe ahai, chini je bongsoni mwtaino chini jatirok tini siniliya, pogwi thangkha, saimaliya. Aboni bagwi chwng onek biyalo kwlai, onek din dukhio manlaiwi, onek kosto bukung tongkha. Chuti kaham kaham khaino chwng sei chini mwtaino nihinwi tongma tongkhai, chini mwtai chwngno rokha khainai, chini mwtai chwngno kaham khainai, teisa chati chwng sawi kanai. Abo sawino ani kok oro mwthakkha, jotto bokto bindu jotto chini bongsoni rokno ang khulumjao, koijao. Hambai. Hingke da. Hingke phaidi tai tabuk chwng oro je Uttor Moharanpur puja committee rok bai chwng kwrwngwi nainai, oroni secretary saheb song rok bai chwng kwrwngwi nainai. Puilano sakadi, sir, oroni je norokni choro debota de tini ter songchajakmani, bo bisingtwi songchajakkha. Puilano chini Khorang TV no belai belai khe hambai. Tai je nai tongnai lukurokno chini Tiprasa bongsorokno kha kuphur hamjakmung tei chibai yapharo. Chwng puila mo uansukma khai thangnani gari bhara kebo kwrwi wngo, bugrinani Khoyarpur hachal amtwi tonani monosto khaiwi chwng oro committee kaisa khaiwi rang kholaiwi je mantwi khai bugrwlaijakha, hwnkhe committee ni bisingo chwng kisa kwrak khai rang ma tisakha, atwi khi chwng chalu khaikha mano. Norokni je committee ni bisingtwi oro je kebo chubamung ri rikha je tabuk TTAADC hapang phano, rajyo sarkar phano, borokni thani rok norok chubachu sa sanjakha puja ter khaina bagwi? Ehe, chwng sabo sanya. O, haino tong kosong borok rok thani simi sena o. Mane sorkar ni thani kunu apply khaiya chwng. Mane olo rogo khaijaknai, torwi Ulo torwi thangkhe khaijaknai. Tak jote kunu khaiya. Ehe, chwng sorkar ni kunu chubamung sanjakya ta. Sudu norok receipt copy bai khai collection. Ha, receipt copy bai simi collect khaio. Collect khaiwi je lukurok rina muchungtwi. Je rina muchungtwi, 10 taka, 20 taka. Khongnwi khongthok obo hai na. Amtwi khe thumui khaio. Mwtaini mungwi. Mwtaini mungwi. Hwnkhe o je lukurok norok ono kok kwchar buta, chini oro mo hai ter khlaijaknai, norok phaidi. Obo hai khe norok bo kok kwchar kabuna ble. Joto borokno ni hin, nongni channel bisingtwi phano wngthun, je nugwi tongnai rokno, je chwng Uttor Moharanipur bazar hati o khaijakma haino joto jagano kisa kaham khe khaijak thun, khoksa khoknwi thum laiwi, sorkarni saini chubachu mankhai to kaham kok. Abono. Hwnkhe tabuk norok le tamo sanani muchung je lukurokno, norokno oro sarigo tero jai jai khe phai borok kwbang khai norokno oro teibo norokno phan ni phainani, norokno buji ri phainani, norokno oro teibo naithothok khai nokni terno chasari tlangnani, oborokno tamo kwchar muchung lukurokno? Abo sudu oroni simi ya, joto digino phai sarigo chini rwchapmung Kokborok, besirbhag Kokborok amtwi rok chwng program khainai tini horo. Ganani tei hachalni jerani khe ichuk tong hwnkhe, phaina muchung khe, kha kuphur khe phaidi, jete walai bulai suklai ta wngthun, abono kha kaham chwng yapharo. Abo hwnkhe chwng police ni thani baddhota apply khaijak tongo. Chwng police ni thani tisai rijaknai, kunu kephek manwi chaui, kephek manwi nungwi phai manglak. Karon bwrwi cherai jotono tongo oro o, jotoni bwsa, jotoni bihik, buma tongo. Borok jahate kwchang kwchang khe phaiwi chini rwchapmung musumungno, chini dophanino hwnwi chwng kwcharjao, lukurokno phaidi hwnwi. Hwnkhe o terni bisingtwi le nokno oro chamung, phengmung, phalmung o bahairok tongnai de? Na, kwrwi. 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 Chamung khe chwng iko je phainairokno khesari charina hwnwi tongjago ta. Hwnkhe sudu o oro mela o tero phalnai rok phano kunu abo phalai maya, mane phekjaknai manwi rok ta? Ehe, phalmaya, amtwi phas phalya ta. Mane walai sulai wngnai. Walai sulai wngnani kiri uble. Police naimwthangni bwkha le bwswk kwrak yapri. Ha, borok khaidi hinwi se chwng duita copy khaikha, ekta copy chwngno rwna nokha, borokni thana o ekta copy narwk rikha. Nini mung khe tamo kaka, nwng oroni secretary? Munindra Debbarma. Hambai hwnkhe. Hambai, hambai, hambai norokno. Do hwnkhe yango sainainai, nwng khe tamo wngkha secretary wngkha, president wngkha? Soho secretary. Do hwnkhe soho secretary bo chwng haino kwrwngwi nainai. Nini bwkhaktwi le nwng tamo sanani muchung je nini yang yak wngkha phaiching to saka bo secretary to saka je chamung phekmung nangwi ta phaito, bulai sulai tangtho, nainani moto nai thangtho, kaham kwrwng khai nogo kiphilwi thangtho, obo hai bo to saka. Nini bwkhaktwi le nwng tamo kwchanai? O, belaino hambai chini, chwng norok bai kwrwng phaikha, hambai ma rwo Kok TV channel o. Ang soho secretary hisabe ang bo kaisa amchaini lukurokno obono kwcharna naio. Chwng porompora chini Tiprasani je chini chibri mwtaino khlai tongthani o. Chwng kaisa committee uddog naharmani no chini okrarok bai kaisa juktini bisingo. Chini amchaio hakchal sampha tai chwng biyal birman bibito manwi tongo, chwng mwtaini kunu kaisa phano ashirbad chini bongsodoro khubui kom no manwi tongo. Hwnkhe chwng o biyal bipod man tongmani bisingo chwng mukto de wngmano mwtairokni ashirbad manwi. Amo hai kheno chwng kaisa uansuk laiwi mo 14 debota hinwi chwng abo khe wanjwi rokni kokthai bai buini kokthai bai chwng khe Chibri mwtai hinwi bono chwng oro khlai mankhai belai chanai. Tamo hinmale chini amchaini lukurok bono mansa khaiwi, diyaiwi, kebono bipod manjak, kebo bo duk dosa manjak, kebo bo nukhung hamya chaya wng tongjak. Abono mansa khaiya khe bono mansa khai kheno baksa baksa udar bo wngwi thango. Baksa baksa sak sak baithangni bakphangno success wngwi kaham tongmani alochona ni bisingo phaio ba chwng khwnai bo tongo ba ang bektigoto bo ang agi bo mansa khaikha. Ek somoyo ek salsa bo bono ang mansa khaikha ani nukhungo biyal bipod hoitoba birman bikhatani bisingo ang bono mansa khaikha. Atkaisa mo tabuk norok bai ang tini sanani sujok mankha, ang kisa muitu manphaikha. Ang mansa khaiya khoi thangkha ang Khoyerpur chini Chibri mwtaini thani ang thangwi diyaikha, lut bo rikha, bono bini mungwi ang bono bujbo khlaikha. Aphuru ani, aboni pore o ani sak sak baithang, ani sak baithangni nukhungo bo kisa agini hai khe alada khe nukjakkha. Aboni bagwi ang buini bwkhani koktang simi ani sak sakni kha belai kheno tongthok manphaikha ba ang bono belai kheno mane bisas khaikha. Mane nini nukhungo hamari mankha? Hamari mane koi ang bisas khaikha. Hingkhe jokhon chini mo Uttor Maharanipur amchaini je chini committee jokhon chwng aboni no kaisa chini oro mwtai achuk riwi khalainani hinwi jokhon chongkhaino ang bo o jaga ang baithangno phai manjak phaikha ang bo tongo hinwi. Hingkhe ang obo kwcharna naio lukurokno, amchaini lukurokno. Chwng poromporani kaisa chini mo mwtai, chini mo khe mwtai kwthar, chini purbopurush chini Maharaj song kai thangmani. O to ang chwng to aphuru jormo no wngya khuna. Hai phano o je kahini rajniti, mane bini itihas je kahini khwnawi ang belai kheno ani kha nangjakha. Abo kubui no mwtai wngnai. Baksa baksa okra rok sabo abo kubui no mwtai. Hingkhe thik ase, ang abono twi no ang kubui bo, ang nijebo kubui wngjago. Hingkhe amchaini lukurokno ang kwcharna muchungo. O je tini Chibri mwtai khaitani bo chwng oro kaisa program bo narwkjakkha. O program bo jesa phano rwchap phaithun, jesa phano mwsa phaithun, nwng khusi, anondo, santini bising se phaidi. Kebo sak deranani bagwi ta phaithun, sak bai sakno nosto wngnani bagwi ta phaithun, ang kwcharmung kaisa tongo. Oro phekjaknai manwi rok chai nwngya khoi kebo phainani ta naithun. Chini Tiprasa bongso ahaino komolwi tongo. Iko thangnai salnwi saltamni swkangono Gondasoro bo chwng buini bosong bai butharjagwi tongo. Chwng mokol TV news o, social media o chwng nugwi tongo. Aborokno uansukya khoino chwng bai chwngno kaham khai thangwi tongnani porompora chwng tongwi banchi thangnani chini bongso haino komol komol komorwi tongo. Buini bosong bai bo sokomorjago, sak sak bo tongmani deragwi thwi thangbaio. Abo jeno te ta thwithun, chini bongso ta komor sithun. Ani kok obono ang lukuno kwcharna muchungo. Phaithun, anondo khai phaithun, bini muchungtwi bo oro program nai phaithun. Kebono kebo nwngwiya koi, hamya sitra khaiya koi ta phaithun. Ar ang tei kisa o amchaini jara dokan pat khai tongnai rokno bo ang kaisa kok kwcharnai, borok bo jeno to chini bongsono hamya kephek manwi o, mane bernani bagwi, majra bernani bagwi bo borok chetna ta khaithun, amorokno ta phalthun, kaham chathai manwi no phalthun, chawi jehetu chini borok kaham tongmana twi ang joto lukuno kwcharjo ani kok, ang aswk sawino ani kok mwthakkha, hambai norokno. O tei bukhuk song chwng khwnai mankha, tini oro Chibrwi mwtai je committee ni bisingtwi, o hakchal sampani phaiwi sariko oro tero je phaiwi rwchapmung mwsamung nainani phainai rok chwla wngthu, bwrwi wngthu, okra wngthu, chagra wngthu, ba sikla wngthu, sikli wngthu. Obo hai je chini Tiprasa bosongo to kwbangmano obo hai hamya sitra lama twi himnai tongo, jahate khe o sitra lama twi phaiya tei je phemung chamungni tai tong halok sitrani o lamao kubulia tei obo hai kheno tong kwchang bai phaiwi je oroni puja je tabuk chibrwi ter, chibrwi ter je songjagwi tongmani, chibrwi mwtai ter songjagwi tongmani, o songjakmani o program bo sarigo phaiwi lukurok naiphai manai, phiyaba chamung nungmung phegwi phaiwi walai sulai obo hai tangdi, jodi no obo hai khe chamung nungmung bisingtwi walai kaija bulai toklai wngwi phaikha hinkhe, borok oro police ni bisingtwi borok majra manjaknai, police bai romjaknai, tai obo hai jahate wngya twi nukhungni buma buphani mwkhangno khorangno somniya twi nosto khaiya twi takhuk bukhukni mwkhangno naharwi tei oro kaham khe naiphainani obo bongni kobokmung, tai oro phaiwi bo tei kaisa no tei kaisa hamya sawi tei kaisa no tei kaisa walaiwi bulaiwi obo hai khe tongya twi obono bongni kwcharmung tini bongni chibrwi mwtaini je committee ni bisingtwi obono kobokmung. Tai khapang takhuk tai bukhuksong chwng borok bai kok salaimani lam, kok lam panda, tini borokni o ter no chwng naikha, tai sarigo borokni chati kwthar mwswkmani rokno chwng bwswk jotwi coverage khaimano chwng o chati kwthar mwswkmani tai sarikni oroni lukurok sai sai phai terno naiphainai rokno chwng obono chwng sarigo coverage khainai, nai tongdi choya karwi sarikni jotwi chini mangpili.